Ukiut paaluit matuma siorna aasianni maajimi peqqissuusaq pilersissimavarput, allanik suleqateqarlunga. Taavalu aamma ukiut taakkuani suleqataajuaannarnikuullunga. Aasianni maajimi peqqissuusaq aallartikkatsiguli tassa siunertarivarput timersuutit assigiinngitsut imaluunniit peqqinnartut sammisassat assigiinngitsut siammartikkusullugit kikkunnut tamanut nunaqqatigut tamaasa sapinngisamik kalluarusussinnaasarpagut. Soqutiginnilersimavunga Aasianni maajimi peqqissuussami peqataanissannut, uanga nammineerlunga peqataaqqaarama nuannarinikuugakku. Taava taassuma kingorna aappaaguani eqqarsaatiginikuuara uanga nammineerlunga innuttaasunut qanoq iliorsinnaavunga, qanoq ilillunga innuttaasut nuannersumik misigitissinnaavakka, taamaattumik peqataasalernikuuvunga, nuannarigakku nammineerlunga inuiaqatinnut tunniussisinnaanera, nuannisartitsisinnaanera, peqataatitsisinnaanerlu pinerullugit. Maajimi peqqissuussami ingerlatatsinni neriuutigisarparput misileraasut imaluunniit timersortut imaluunniit arlaannik sammisaqartut maajimi nassaarsimassasut maajimi imaluunniit isumassarsisimassasut taavalu aamma immaqa soorlu maajimi peqatissaminnik immaqa arpaqatissaminnik imaluunniit badmintoneqatissaminnik imaluunniit pisuttuaqatigisartagassaminnik immaqa nassaarsimassallutik ukiup sinnerani kaammattoqatissaminnik peqatissarsisimassasut. Ulapittaqaagut kisianni taassuma kingorna inuit qujaniartut, nuannisarsimanerartut, taakku nukissamik tunisarpaatigut aappaagussamut nukik annertunerusumik pigilertarparput. Iluatsittoqartuaannarpoq.